Ministériu Defeza promete sei harii Ospitál Militár andár ualu iha Fatuhada. Ministru Defeza Kontra-Almirante Donaciano Pedro Klamar Fuik hato'o lia hirak ne'e ba jornalista sira iha Ministériu Defeza, Kuartél Jenerál Fatuhada, Dili, kinta-feira, loron 9 fulan Janeiru tinan 2025. Governante ne'e hateten, ospitál militár ne'ebé sei harii iha Fatuhada sei konstrui husi Xina. Nune'e, iha tempu badak Xina hamutuk ho governu sei lansa primeira pedra ba konstrusaun ospitál refere. Ospitál militár ne'ebé mak sei hetan doasaun husi Xina. Horisehik ha'u simu informasaun husi sira katak iha dalan ne'ebé mak di'ak ona. Sedu ou tarde sira sei aviza mai para ita hotu-hotu hatene i lansa primeira pedra, i depois sira komesa halo konstrusaun. Fatin mak iha Kuartél Jenerál ne'e kotuk. Iha espasu ne'ebé mak boot husi kotuk ne'e, sira sei foti ektare ida, i kotuk ne'e ektare 2. Sira sei okupa ektare ida, signifika 100 por 100, 10.000 metros quadrados para hodi konstrui ospitál. Ospitál ida-ne'e, ospitál ida ke modernu, kompletu, andár ualu, ho kama 100, ho sala de emerjénsia própriu, sala internamentu próprias, ba VIPs ou ba pasientes normais. Sin, sin, i espesialidades ne'ebé maka identifikadu, hanesan onkolojia, neurolojia, hanesan iha própriu korasaun nian, iha parte saúde nian seluk ne'ebé maka barak liu identifikadu, hanesan moras iha ita-nia rai ne'e sei iha asisténsia espesiál. Ita sei iha faze finál ba prepara komisaun instaladora. Komisaun instaladora ne'e komisaun ida ne'ebé maka sei prepara hotu projetu atu oinsá maka harii ospitál militár ida. Ospitál refere sei iha kama 100 no sala emerjénsia própriu. No ospitál refere sei iha mós fatin ba VIP no mós ba pasiente normál sira. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.